Lamsogo Swangjatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Corona virus ni jarwi hasteni joto rwngnok kholopjak tongmani tabuk phiyokjaknai tangsalni simi, phiyaba class wngglak. Hasteni rwng montri Ratan Nath koktwmarokni panda khai class wngya phano rwngnokni joto rwng phwrwngnairokno rwngnogo phainani bagwi sakha. Aboni logi logi corona vaccine rina bagwi bo kok kwcharkha. Bo teibo sakha, taklai bisini rwng remchi tei rwng remchini amjokmung bo naharjakglakha hinwi. সোমবার, that means পরশু দিন ওই আমাদের যে বিশিষ্ট ব্যক্তিদের নিয়ে যে কমিটির মিটিং, সেটা যথারীতি আছে। সেখানে আমরা একটা এক্সপার্ট টিম বানিয়ে দেওয়া হবে। বোর্ডের সাথে আলোচনা করে তারা সেই সিদ্ধান্ত নিয়ে তারা সেখানে ইভ্যালুয়েশন কিভাবে হবে, সিবিএসই, অন্যান্য রাজ্যের ইভ্যালুয়েশন, সব কিছু দেখে সেখানে সেই জন্য তারা সিদ্ধান্ত নেবে এবং আমরা সেটা সোমবারের মিটিংয়ে কিভাবে এক্সপার্ট কমিটি করা যায় সেজন্য সিদ্ধান্ত নেওয়া হবে। এবং যদি কেউ সন্তুষ্ট না হয়, যেদিন পরিস্থিতি স্বাভাবিক হবে সে পরীক্ষা দেবে। পরীক্ষার রেজাল্ট যদি দেখা যায় কাউকে 60 নম্বর দেওয়া হলো, সে 65 পেয়েছে পরীক্ষা দিয়ে, তাহলে 65 দেওয়া হবে। যদি দেখা যায় 60 দেওয়া হলো, কিন্তু পরীক্ষার রেজাল্টে তার আসলো 32, তাহলে সে 32ই মেনে নিতে হবে, এর মাঝখানে কোনো পথ নেই। এই সিদ্ধান্তগুলি কার্যকর করার জন্যই আজকে আমরা দীর্ঘদিন ধরে যে এটা একটা টেনশনের মধ্যে ছাত্রছাত্রীরা ছিল, সব দিক বিচার বিবেচনা করে বিভিন্ন স্বাস্থ্য দপ্তরের, বিশেষ করে স্বাস্থ্য দপ্তরের মতামত নিয়ে আমরা পরীক্ষা ক্যান্সেল করে দিলাম, মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষা। নমস্কার রইল। আমাদের রাজ্যে total Covid test হয়েছে 11,96,957। এর মধ্যে পজিটিভ কেস হলো 61,782। Total recovered among positive 56,364। Total active case মানে এখন যারা ট্রিটমেন্টে রয়েছেন, এই সংখ্যা 4715। এই 4715-র মধ্যে হোম কোয়ারেন্টাইনে রয়েছে 4226, ইনস্টিটিউশনাল কোয়ারেন্টাইনে রয়েছে, মানে ট্রিটমেন্টে রয়েছে হাসপাতালগুলিতে 489। টোটাল ডেথ 639। এলো টোটাল পিকচার একদম শুরু থেকে till date, total picture of the COVID. মৃত্যুর হার আমাদের হলো 1.03%। 25টা রাজ্যে আমাদের থেকে মৃত্যুর হার বেশি। আমাদের মৃত্যুর হার হলো 1.03%। 25টা রাজ্যে আমাদের থেকে মৃত্যুর হার বেশি। ন্যাশনাল অ্যাভারেজ মৃত্যুর হলো মর্টালিটি রেট 1.29%। আমাদের পজিটিভিটি রেট হলো at present 3.50%। 26টা রাজ্যে আমাদের থেকে পজিটিভিটি রেট বেশি। National average positivity rate 7.66%। Total অদ্যাবধি আমরা ভ্যাকসিনের ডোজ পেয়েছি 18,58,667। ফার্স্ট ডোজ আমরা দিয়েছি 13,26,980, 51% of estimated population। তার মানে এই 51%-টা কত, তাহলে কত সংখ্যা? 26 লক্ষের মধ্যে 13,26,980 আমরা ফার্স্ট ডোজ দিয়েছি। সেকেন্ড ডোজ আমরা দিয়েছি 5,31,687। এবার 18 টু 44 ভ্যাকসিনেশন আমরা দিয়েছি 2,35,033। এর মধ্যে এটা হলো total 14.6% of total estimated population। Estimated population কত? 16 লক্ষ। ভ্যাকসিন স্টকে রয়েছে আজকের দিনে 3,11,960। এই কথাগুলি। এছাড়া latest positivity rate স্টেটের 3.50%, ওয়েস্টের 6.16%, আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশন 10.58%। এই কথাগুলি বলার অর্থ, আপনারা জানেন যে আমাদের রাজ্যে 73,818 জন ছাত্রছাত্রী কেউ মাধ্যমিক পরীক্ষা দেবে, কেউ উচ্চ মাধ্যমিকের পরীক্ষার্থী। এর মধ্যে মাধ্যমিক পরীক্ষার্থীর সংখ্যা 46,613, উচ্চ মাধ্যমিকের পরীক্ষার্থীর সংখ্যা 27,205। এই টোটাল 73,818 জন প্রার্থী। এরা সবাই কেউ মাধ্যমিক পরীক্ষা দেবে, কেউ উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষা দেবে, মাদ্রাসা আলিম দেবে, মাদ্রাসা ফাজিল দেবে। এই পরীক্ষাগুলি দেওয়ার জন্য পরীক্ষা হিসেবে তারা পরীক্ষার্থী ছিল। আমরা গত 14 তারিখ বিশিষ্ট ব্যক্তিদের নিয়ে শিক্ষা দপ্তর এবং মধ্যশিক্ষা পর্ষদ যৌথভাবে একটা মিটিং ডাকি। সেখানে মনোবিদ সহ স্বাস্থ্য দপ্তরের কর্মকর্তারা ছাড়া বিশিষ্ট শিক্ষাবিদরা, সাংবাদিক ওই মিটিংয়ে ছিল। সেই মিটিংয়ের সিদ্ধান্তের পরিপ্রেক্ষিতে এবং সর্বশেষ যে আমরা ওয়েবসাইটের মাধ্যমে অভিভাবকদের মতামত নিয়েছিলাম যে আসলে এই পরিস্থিতিতে পরীক্ষার্থীরা পরীক্ষা দেওয়া উচিত কিনা। যারা হ্যাঁ বলবেন, তারা হ্যাঁ বলবেন, না বললে না বলবেন। ওয়েবসাইটে মধ্যশিক্ষা পর্ষদ থেকে দেওয়া হয়েছিল এবং 15 তারিখ আলটিমেটাম দেওয়া হয়েছিল, 15 তারিখের মধ্যে যার যার অভিমত দেবেন। এতে মাধ্যমিক পরীক্ষার্থীর মধ্যে প্রেজেন্ট, মানে 46,000-এর মধ্যে ওপিনিয়ন দিয়েছে 21,982 জন। এর মধ্যে 16.76%, 16, 16, 16.76% বলছে পরীক্ষা হওয়া উচিত, আর 83.24% বলছে না, পরীক্ষা হওয়া উচিত না। তদ্রূপ এই যে 27,000 উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষার্থীর মধ্যে মতামত দিয়েছেন, সেই মতামতে 9.94% মতামত দিয়েছে ইয়েস, আর 90.06% মতামত দিয়েছে নো। সামগ্রিক বিষয় দেখার পর আমরা মধ্যশিক্ষা পর্ষদ যৌথভাবে আলোচনা করার পর মধ্যশিক্ষা পর্ষদ সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছে যে এই 2021 সালে 18 মে থেকে যে পরীক্ষা মধ্যশিক্ষা পর্ষদ পরিচালিত মাধ্যমিক, উচ্চ মাধ্যমিক, মাদ্রাসা আলিম, মাদ্রাসা ফাজিল পরীক্ষা নেওয়ার জন্য যে পোস্টপোন করা হয়েছিল এবং দেখা গেল, একটু আগে বলেছি, করোনা পরিস্থিতি ততটার কোনো উন্নতি হয়নি, কিছুটা উন্নতি হয়েছে, কিন্তু সেজন্য সেই সকল পরীক্ষাগুলি বাতিল করে দেওয়া হলো আমাদের রাজ্যের জন্য। অর্থাৎ 2021-এ আর কোনো পরীক্ষা নেওয়া হবে না, পরীক্ষা ক্যান্সেল। এবং যে সকল ছাত্রছাত্রী এই পরীক্ষাগুলির পরীক্ষার্থী ছিল, তাদের পরীক্ষার নাম্বার একটা বিশেষজ্ঞ কমিটির সুপারিশ অনুসারে দেওয়া হবে। এবং অলরেডি সোমবারে আপনারা দেখেছেন, অলরেডি সেখানে সোমবারে, সোমবার থেকে স্কুলের হেডমাস্টার বা হেডমিস্ট্রেস কিংবা ইনচার্জ, যিনি যে স্কুলে আছেন, উনি যাবেন, ওনার প্রয়োজন মতো শিক্ষক শিক্ষিকা ডেকে নেবেন এবং বইগুলি সব চলে এসছে, অনেক আগের থেকে বই রেডি, ইন্সপেক্টর অফ স্কুলসের কাছে গেছে। এখন সেখানে গার্জিয়ানরা এসে স্কুল থেকে বই নিয়ে নেবে। সোমবার থেকে অলরেডি স্কুল খোলা থাকবে, কিন্তু ক্লাস হচ্ছে না। কিন্তু শিক্ষক শিক্ষিকারা প্রয়োজন মতো, এখানে শুধুমাত্র এই বুক ডিস্ট্রিবিউশনের পরে অন্য কাজ রয়েছে, সেই কাজগুলির জন্য শিক্ষক শিক্ষিকারা সোমবার থেকে প্রয়োজনীয় সংখ্যক শিক্ষক শিক্ষিকা যাবে। Huijak koktwmani bisingtwi Melaghor thanao khopjak Shibnagar amchaio 980 bottle Phensedyl manjakha. Huijak koktwmani bisingtwi Melaghor thanao khopjak Shibnagar amchaio 980 bottle Phensedyl manjakha. Shibnagar Lalamaibari lamao tongma rubber bulungo TR01BC0756 Maruti malkhungo 980 bottle manjakha. O nairwtwngmungo tongo Melaghor thana OC Poloram Das, IC Inspector Polash Dotto, SI Dipankar Debnath khobwi kwbangma brindiyarok. আজকে আমাদের একটা secret source ইনফরমেশনে প্রথম একটা ইনফরমেশন আসে যে শিবনগর এরিয়াতে রামপদপাড়া এডিসি ভিলেজে একটা গাড়ি, ছোট গাড়ি, তার মধ্যে কিছু কন্ট্রাব্যান্ড আইটেম আছে। এই গাড়িটা ওখান থেকে প্রায় রেডি অবস্থায় ওদিকে মুভ করবো। তার বেসিসে আমরা ওইখানে রেড করি। তো পরে কালা পাথর একটা জায়গা আছে, ওইখানে পৌঁছার পরে দেখা গেল গাড়িটা খুব স্পিডে শিবনগরের দিকে ঢুকলো। ওইখান থেকে এটা পেছনে পেছনে চেস করতে করতে ওটা ওই লালমাইবাড়ি রুটে একটা রবার বাগান, একটা ডিপ জঙ্গল, রবার বাগানের মধ্যে গিয়ে গাড়িটা, ওখানে আর রাস্তা নেই, সেখানে ড্রাইভার পট করে গাড়িটা থামিয়ে লক করে ভাগে গেল গিয়ে। এখানে গিয়ে বা রিকভারি করি। তো গাড়িতে সার্চ করে এখানে এস্কফ 980 বোতল এস্কফ ওই গাড়ির মধ্যে ছিল। এগুলো আমরা আবার জব্দ, সিজ করি, গাড়িটা সিজ করি, এনডিপিএস কেস, মেলাঘর থানাতে এনডিপিএস কেস আজকে নিয়ে নিচ্ছি। স্যার, বাজার মূল্য কত হতে পারে আনুমানিক, স্যার? Bisi ba bisi dok romwi lama hamya, thanglaisu jwngjalo kwlaijak, abo haino mangpili nukjakha Salema RD block amchaio. Bisi ba bisi dok romwi lama hamya, thanglaisu jwngjalo kwlaijak, obo haino mangpili nukjakha Salema RD block amchaio. Salema RD block o khopjak Katalutma village, Sabdan kamio bisi 5 bisi 6 romwi lama hamya thang laisu belaino jwngjal wngjak. Thangnai yaksi haphangni jorao lama kotor khwlaiwi swnamwi rwjakmani, phiya tabuk haino hai deraui thang laisu jwngjalo kwlaijak. BJP IPFT haphang phaimani ulo amchaio mungsa hamkrai, mungsa kaham samung wngliya hwnwi no kok silchamung kok silchalaikha lukurok. O lama twino rwngnok hati haba thang phai lama, phiya lama hamya, jaijor swnamjakya, yakhrai kwrwi, wakong bera laiwi wani jaijor swnam lai se bisi kolok romwi thang laisu khlai ma tonglaijao. BJP IPFT haphang phaimani ulo neta montri phaiwi naiphikha. Baithang montri Manoj Kanti Deb tei montri NC Debbarma phaiwi kok rwkha, phiya kok rwma manphano lama kaham khe manliya, jaijor khe swnamjakliya. Obo haino kok silchamung lukurokni. Oto bosor dhoriya chwng prai 7-8 bosor dhoriya chwng o lama twi himwi tongo je chwngno kaisa tabuk jora party khaikha ba onekta chini neta bo himkha, onekta phaikha bosor bosor. Omo pore phuru chini lamani kuno eba mungsa samung khaijakya. Omo haino omo hai chwng pojano poja haino pore ma tongo. Hwnkhe chwngno koi bosor dhori arokhe poja tongma sa chwngno tamo bwtwi je birman khaikha chwng je chwng bwtwi chaya khaikha chwngno je ma khe poja chwngno hori tima hori tina nangkha ba. Hwnkhe abono sana muchung chini state government no ang kisa chwngno naikol di, chini mono chwngno tei sanam di je bari bari kosto khlai. Sanam bo rima khe chwngbo chini bokol tei subida wngnai. Chwng koi bosor dhori chwng kosto khe tongnai eba kosto khe tongnai. Ang bono chwngno chini poribar tongo je pura 200 poribar kasa kasi. Onek borok 200 poribar tongo. Onek kosto khe nangma. Tini bazar onek kosto khe malai. Tini logi onek borok naisinglaio horni 12ta 2ta rogo chwng maya khe baksa thwiyo nok rogo thango. Mai joto channel hambai. Chibai phuru tini phai majak phano bagwi jaga. Hwnkhe ang mono sanam chini oro chini para bumung khe Karadotma Sabdan para, chini post office Karadotma no, chini RD block hwnkhe Sarma, PS bo chini Sarma romjago, chwng wngkha Kamalpur district ni, Dholai district ni romjago chwng. Chai khna thami wngkha hinmani osubida, belai simi watwi bo khangthai bo, tei twi tokhang omo sap kotor thangbaio, ya bagwi lai miya chai rok. Iko thangmaya wngwi tongkha. Kwlaio, ore borok kwlai kha olo. Chai rok, laisimiya bwrwi. Laisuya ka kwlai thani doctor rogo twlangna nangkha. Laisulani wngkha kwlai, kwlaiwi doctor rogo twlangna nangkha, baksa borokno khai. Kwbangma, kwbangma o kalo bo kwlai kha olo. Amo bagwino kosto, abo bagwi kisa lama kiya jai khai gano. Aswk nang. Oko mutwi, oko yang rogo gari rok lai maya ta. Hwnkhe tei osubida hinmani watwi phaikhe kakhlaio. Obo bagwi laisui maya, twi kotor wngkhai lai maya, ahini bwchalai ma tong ta, sok kwtal rogo. Thang phai ni, thang phai wngwi maya. Oh, bo jaga mo? Obo da, Katal tuma. Katal tuma na? Phai maya, pocha porima phaio. Election no thangkhai bo lujui ma tubuo. Nung bo para? Chwngkhai to Katal tuma. Para khe yang bumung khe? Yang khe Tisa Kathang. Koi kilometer hakcha? Wngmano bre. 20 kilometer bai se tongya. No, ma khe mangla laisi tongo lama. Bai khe mangla si tongo ta. No, sorkar thani kono sanmung rok sasanga lamani bagwi. Sanka, sanbo, manbo, baibo thango hinka. Lama koi bosor wngkha na, amtwi lama kwbai? Oma, 10 bosor ni bisi kakha le, chwngma sumui to narwk sungmaya. School bo bondo choliya. School bo bondo thangmaya, phaimaya, kosto chalai khonai. Watwi pamtwi phaikai twi basui maya. Norok mungtwi kheno muya rok phalna thangta, cycle bai lama basui maya, lama kwbai ni bagwi. Cycle bo hai sopelai kholai malai ta. Minister, onek minister phaikha in jaga o. Tini in jaga o Dona Ramdwi Congress ni de tini Kamalpur ni Manoj Kanti ekbar phaikha. Tini bidayok ni bagwi chini wngkha bo phaikha, Dona Ashish Das bo phaikha. Tini da ni bwsai tini IPFT da, IMPT da jani tini NC bo phaikha in jaga o. Kunu kaisa bo develop ni bagwi samung tangna bagwi kunu kichu kwrwi khaimaya. Jesa phano phaidi thokna phaio. Hingke norok bwtwi bwtwi osubida wngo lamani bagwi? Chini lamani bagwi osubida mane chwng himnani thangnani watwi sijak emon osubida in lamani bagwi ekdom somosya khub kharap. Joto in jaga ni chini yango onek somoi boyosko borok tongo, sori hamya emergency rugi chwng palwi horsa tangnani belai kosto. Mani ekdom khub kosto. In jaga o chwng onek kisu dabi khaikha chini in je gram o je amhai nainai kwrwi ba naikolnai kwrwi. Nini ani hinwi hinsa phunuk laiya party ni bepar. Je bwswk bosor wngkha na oro lama kwbai? Mo naile 5 hoite 6 bosoroni je bortomane BJP sorkar je IPFT je jut phaiwi i lama je kakhaimani mungsa naijakya. To kebo kaijak boto nukhung hukum khajak kwtal kwtal tongo. Delivery tangnai phano osubida balai chalai tangna nango. Kebo yakhe ek sapta ba ek mas ni age se kebo borok amo hai thangwi lut gana gana rogo thangwi ma tongo emergency rugi rok. To imo to lama kabai, tamoni to sanani sana thangkhe to kaisa party no sejakmung khlaio. Chini jaga o onek kisu party phaikha, je rajniti khetre, in rajniti khetre nini ani hingsa khaina bagwi tini lama wngya wngwi tongo. O kami amchaio khungnwi ra nukhung tongo. Kamini chwla wngthung, bwrwi wngthung, chwla wngthung, chwrai wngthung, jotono lama hamya jai jor wakong twino lasulai ma tonglaio. Lama hamyani bagwi rwngnokni rwngphunai suse jorao kaham khe rwngnogo phaiya, haini bai rwng swrwngmung hamkraio kebengmung wngwi tongkha hwnwi salai tongkha kami amchaini lukurok. Ni lama kuno suraha kwrwi. Ko tong jaga SDM phaikha. Ko to BDO phaikha. Kumon bagwi engineer phaikha. Kuno suraha kwrwi. Kuno hana ini bridge kabai. Kabar kabar. Mo ki school ni lama da obostha nai nai obostha. Ki school ni ki obostha. School ma ekdom borong nai nai obostha. Class lo class 5 tongo tongo mo. Duita room ba pasta class tongo. Bo dui center tongo de. Class 8 jora rinani hin sai ini school no thokok kha tang hai khe tini nai nai obostha. Bolong ta bolong. Pura bolong ekdom obostha. Kaisa solution tongo de. BC chairman phaikha. Phaiwi chwng saka chini jonogonni je sate in lamano chwng naio. Borok saka aha simi thanani buini bagan tagan joto. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansulai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. जी सर, जूस का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Bharat hakotor gwnangwi coronavirus salbrumno bariwi tongma hai yokliya chikonsa haste Tripura o bo. Bharat hakotor gwnangwi coronavirus salbrumno bariwi tongma hai yokliya chikonsa haste Tripura o bo. Omo hai jora hamyao hasteni juda juda sak hamnokrogo nukjakha thwini jwngjal. Thwini jwngjalrokno kisaswk mwthagwi de mano, abono naharwino chasalo Bilonia Salgra Mirzapur rwngnogo songchajakha bwkhakste bidini thwi rimung sikarnai panda. A salni pandao thwi rina swkang jotoni coronavirus amjokmung khai negative phaimani ulo thwi naharjakha. Pandao phaimanjakha MLA Arun Chandra Bhowmik, bo kok narwk thangthani Bhupen Hazarikani borok borokni bagwi langma langmani bagwi hinwi rwchapmungni kokthai naharwi kok sawi khwnarikha. A salni pandao bono karwibo phaimanjakha hangkorni rwng bedekni dagiphang Lokhon Chandra Das, OSD Subir Mojumdarno karwi sakham bedekni kubuni sebokrok. এটা ছোটবেলার শিক্ষা। আমি এক সময় রক্ত দিয়েছি, এখন আর সেই বয়স নেই রক্ত দেওয়ার। অনেকদিন আগের কথা, 1977-এর 16ই ডিসেম্বর, বাংলাদেশের স্বাধীনতা দিবস উদযাপন হচ্ছিল ঢাকাতে। সেখানে তাদের জাতীয় সঙ্গীতের পরে যেই গানটা গাওয়া হয়েছিল, জীবন জীবনের জন্য, মানুষ মানুষের জন্য, এই গানটা গেয়েছিলেন ভূপেন হাজারিকা। তো আমরা সেটাকেই পাথেয় করে এই যে শিক্ষা, সেই শিক্ষা হচ্ছে আপনার এক বোতল রক্ত একটা জীবনকে বাঁচাতে পারে। আজকে কতজন এলো এই দুর্যোগপূর্ণ আবহাওয়াতে, সেটা বড় কথা না। এই যে যারা এসছে blood donation, blood দেওয়ার জন্য, আমি তাদেরকে শ্রদ্ধা জানাচ্ছি এবং উদ্যোক্তাদের শ্রদ্ধা জানাচ্ছি। ডাক্তারবাবু আমাদের কাহিল ভাই, শরীরবাবু সবসময় কষ্ট করে সেটা কালেকশন করেন। এটা আমাদের বিধান। Kamalpur bwkhakste committee ni ringjama bai Santir Bazar o petrol tei kubuni nangkukmani manwi khwnwini sakao rang morok wngmano kitingwi khorang tisawi himbotok khlaikha yaksi bodolni Sikla Motha, DYFI tei TYF. A salo phai manjakha DYFI Kamalpur bwkhaksteni tangphangkra Tapos Dotto tei TYF Kamalpur bwkhaksteni adong Sneho Debbarmano karwi kubunirok. Himbotokno twidulkha kwcham MLA Anjan Das. চাইছে জবাব তোমাদের দিতেই হবে। জিন্দাবাদ। নির্বাচনের আগে প্রতিশ্রুতি, পেট্রোল ডিজেলের দাম বৃদ্ধি করার প্রতিশ্রুতি ছিল না? জবাব চাই, জবাব দাও। এই প্রতিশ্রুতি ছিল, এই প্রতিশ্রুতি পূর্ণ না করে মানুষকে মারার নীতি আমরা মানছি না, মানব না। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। গরিব মানুষের স্বার্থে পেট্রোল ডিজেলের দাম বৃদ্ধি করা হচ্ছে, জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব তোমাদের দিতেই হবে। এই রাজ্যের মানুষ জবাব চাইছে, জবাব তোমাদের দিতেই হবে। সংগ্রাম চলছেই চলবে। স্বাধীনতা মোদের শিখিয়ে গেছে, বাঁচতে গেলে লড়তে হবে। ডিজেলের দাম বৃদ্ধির প্রতিবাদে যুব ফেডারেশন কমলপুর মহকুমা কমিটির উদ্যোগে আমরা এইমাত্র আমরা পেট্রোল পণ্যের দাম এবং ভোজ্য তেলের দাম সহ নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিসপত্রের দাম যেভাবে বাড়ছে, তার প্রতিবাদে আমরা আজকে একটা বিক্ষোভ কর্মসূচি আমরা সংগঠিত করেছি। এই বিক্ষোভ সংগঠিতে যারা উপস্থিত হয়েছে, তাদেরকে সবাইকে আমরা ডিওয়াইএফআই এর পক্ষ থেকে সংগ্রামী অভিনন্দন জানাচ্ছি। পাশাপাশি আমরা একথা বলতে চাই, আপনারা জানেন যে পেট্রোল পণ্যের দাম আগে যেমন ছিল, এখন প্রায় আকাশ ছোঁয়ার দাম বেড়ে গেছে। তার প্রভাব মানুষের, সাধারণ মানুষের মধ্যে পড়ছে। এছাড়া ভোজ্য তেল, যেটা আমরা সরিষা তেল বলি, যেটা আমরা রান্নার কাজে ব্যবহার করি, সেই তেলের দাম গত 2 থেকে 3 বছর আগে ছিল মাত্র 80 টাকা লিটার। এখন আমরা লক্ষ্য করছি যে ভোজ্য তেল, যে সরিষা তেল, সেই সরিষা তেলের দাম বেড়ে 170 টাকা, 190 টাকা লিটার প্রতি হয়েছে। এর প্রতিবাদে আজকে আমাদের এই বিক্ষোভ কর্মসূচি। আগামী দিনও আমাদের এই বিক্ষোভ কর্মসূচি জারি থাকবে। যদি কেন্দ্রীয় সরকার এবং রাজ্য সরকার যৌথভাবে এই সমস্ত পেট্রোল পণ্যের দাম এবং ভোজ্য তেল, নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিসপত্রের দাম যদি না কমায়, তাহলে আমরা আমাদের ভারতের গণতান্ত্রিক যুব ফেডারেশন, টিএফআই যুব ফেডারেশন, আমরা প্রয়োজনে আরো বিক্ষোভ কর্মসূচিতে আমরা সংগঠিত হব। আমরা এই কথাটুকু আজকে বলছি। Sara Tripura rajyo bipi chwng Kamalpur mohokuma bhittik je sara deshni manwi khwnwi dam bari rimani twi chwng tini oro kaisa bikhub misil, o bikhub misil sara rajyo o je manwi khwnwi petrol hwnkhe je chini borokni je nityo proyojoniyo je manwi khwnwi dam barimani oboni chwng birudde chwng tini misil khaikha, je rajyo sorkarni kuno oboni এদিকে ফ্ল্যাগ কই, ফ্ল্যাগ? এমনে না কই তো, এমনে। Ani. Kolsi sub-zonal o Kuwaiphang hatini tender phiyogwi rijakha. Kolsi sub-zonal o Kowaifang hatini tender phiyogwi rijakha. Santir Bazar bwkhasteni bisingo Kowaifang hatio nilamni samung bwtang wngwi tongo. Je borok rok rang kwbang ri manai bono hatini phalnokni thani rang naharwi manai. Abo bai hatini simi kisaswk rang haphangni phano kwlainai. Laithangnai salo je rokni thani hati tongo borokni jora pai thangkha, haini bai kwtal tender phiyogwi rijakha. Kolsi sub-zonal haphangnogo tini hatini barja naharnani bagwi tender phiyogwi rijakha. Aboni bisingo khorokchuku tender naharnani bagwi koimung yapharkha. Puilao wngkha Modon Tripura, bo hatini bagwi rang chongkha 387.5 rang. Second o wngkha Nogendro Tripura, bo chongkha 266 rang. Third o wngkha Abhinando Tripura, bo chongkha 167 rang. A salo kwplai wngkha Modon Tripura. Sub-zonal officer ni thani saimana thangkhe bo sakha, Modon Tripura nilamni rang riyakho, bono jora rijakha 23 June salmarini bisingo rang rinani bagwi. Bo riya wngwi thangkhe bini ukologo tongnai manai hinwi bo sawi khwna rikha. Aboni bisingo saimankha, laithangnai bisio hatini barja tongmani Abhinando Tripurani thani tei aphuru rang manwi tongmani 311 rang. Hasteo ADC chongbarini bwthai wngmani ulo achomsa hatini nilam morok wngwi thangkha. Abhinando Tripurani koksilchamung puilao tongnai tei bini ukologo tongnai hati haba bai kwrwngjakya, borokno barja rijakhe hati habanokni hamkrai wnglak hinwi sakha. Tabuk naithai kwlaio phainai salo Kowaifang hatini kwtal barja saboni yago thagwino. Chini jorao je highest rwnai borok mankha, bo khai Modon Tripura, bo 3 lakh 60 hajar taka rwui bo highest mankha. Rok bwswk rwkha hwnkha? Chini dol rwkha, chwng merchant party rok chwng rwkha, highest 1 lakh 10,500 rwkha. Hwnkhe age rogo khe bwswk tongmani aro bazarni rate? Age rogo chwng 2 bosor no chalokha, 2 bosor prothom first chwng lamani 75,000 bai chwng nao, bini pore bosor khe 45 bai chwng tender lamani tongo, 2 bosor. Taklai norok aswk obo kari manliya ta rang, haida? Chwng saimano aswk rang kariya, hwnkhe chwng manbo manliya hinwi saimano, hwnkhe chwng dol gotoba chwng ageni lamani obono chwng kisasa chwngbo try khainai hinwi rwlaimani se. বছরে 45,000 দিয়ে নিলেও আমরা কিছু লস হয়েছে, করোনা, লকডাউন, বাজার। এ কারণে আমরা তবু আগে থেকে 1,10,500 টাকা পর্যন্ত এবছর আমরা ডাক দিয়েছি, তখন আমরা পাইছে না, আমরা থার্ড লটে পড়েছি। ফার্স্ট লট যেটার নাম, তাইনের নাম ছিল মদন সেন ত্রিপুরা, 3 লাখ 60 হাজার টাকা উনি পেয়েছেন। উনি ক্যাশ টাকা আজকে দিলাম না, উনি বাকি কইরা গেছে। কোন আইনের বিষয়ে আমরা জানি না। Sub JDO sir উনি আইনটা জানবো। তখন আমরা তাইনের সাথে কিছু আলোচনা করেছি, স্যার আগে তো এরকম ছিল না, এখন কই থেকে আইন বাহির হয়ে গেছে, সেটা বলছে এটা আমার ব্যাপার, আমরা অফিস, আমরা যে কোনো দিনে নিতে পারবো। তখন আমরা কিছু বলতে চাই না অফিসার স্যারের লগে। উনি 23 তারিখে বলে জমা দিয়া নিব, তারা যদি 23 তারিখে জমা দিতে না পারলে সেকেন্ড লটে বলে নিব, সেকেন্ড লটে অভিনন্দন ত্রিপুরা, অভিনন্দন। কত হচ্ছে টাকা? নগেন্দ্র ত্রিপুরা, সেকেন্ড লট দিব। 2 লক্ষ 60 হাজার টাকা। যদিও জেডিও সাহেব বললেন, উনি যদি ফার্স্ট লটটা যদি দিতে না পারলে সেকেন্ড লট পাবি, সেকেন্ড লট যদি ওই টাকাটা পরিশোধ করতে না পারলে তোমরা থার্ডটা তোমরাই পাবে। এত দিয়েই আমরা অফিস থেকে বাইর হয়েছি। Thanao kok silchajakmani salthamni yagulo phano romjayakho samung sitra khlainai bwsai. Thanao kok silchajakmani salthamni yagulo phano romjayakho kok silchajaknai. Mungsa koktwma naharya bwrwi commission eba bwrwi motharokbo haino. Nasingwi tongo hasteni montri okra Biplab Kumar Debni mokolo buphuru kwlaino hinwi satokjaknai umor soksuya nokni hamjwk. Patimungo saimankha, Sangrong salo Bishalgarh thanao khopjak 2 nong Chandra Nagar amchaini bwsai Nasir Uddin kubuk manwi bai ramani bihikno. Saltam wngwi thangkha, tabuk phano romjayakho, kiriya karwi si khakla phihelwi thanglaisu khai tongo kok silchajaknai bwsai, bwkra, bwkrajwk tei nukhungni borokrok. Koktwma thumnairokni bwskango phaiwi nokni hamjwkni bupha Dulal Bhuiya sakha, 2020 bisio lockdown ni jorao borokno kai rio hinwi kaijakmani talsa talnwini simino khoknwi rasai rang sanwi bwsai Nasir satok pitok khlaimani. Wairewai satokjakma bai buphani nogo thangwibo ma tongkha. Aswk simiya amchaio bo omo hai patimungno twi wairewai kokbo salaikha. Kok salai hamlaimani salsani ulono teisa haino hai satoknani chengkha bwsai Nasiruddin. Yagulo bihik Poppy Begum aswk rang kwbang kwrwi hin sama logi logino bwsai kubung manwi bai tanani chengkha. আমার মেয়ের বিয়ে দিছি বিশালগড়, এই চন্দ্রনগর নদীলা। বিয়ে দেওয়ার পরে 2-3 মাস ভালোই আছিল। এরপরের থেকে অশান্তি, হ্যাঁ, শারীরিক নির্যাতন, মানসিক অত্যাচার চলছে। কিছু পণ টন দেওয়ার জন্য আমার কাছে দাবি করছে মেয়ে। আমারে গোপনভাবে কইছে, কয়, "বাবু, কইলে আমারে মারে ধরে, হ্যাঁ, এটা প্রকাশ করতাম না।" এখন আমি প্রকাশ করছি। তারপরে মেয়েরে কিছুদিন, কিছুদিন বলতে গত 14 তারিখ, গত 14 তারিখ সোমবারে কমিউনিটি হলে দুনো পঞ্চায়েত বইয়া এটা মীমাংসা সভা হইছে। মেয়ে আমার বাড়িতে আসিল, 2-2.5 মাসের মধ্যে আসিল। হ্যাঁ, মেয়েরে তারা নিত না, লিখিত কাগজ লাগবো, লিখিত কাগজ দেওয়া লাগবো যাতে মেয়ে মারা গেলে কোনো দাবি নাই আমার, এবং কাগজ দিলে তারা মেয়েরে নিব। তার জন্য আমি পঞ্চায়েতে জানাইছি, জানানোর পরে পঞ্চায়েত, দুনো পঞ্চায়েত বইছে, বইয়া সেটা তারা মীমাংসা করে দিছে। কিন্তু মীমাংসার পরও জামাই কইছে, "আমারে কাগজ দিতে হইব, নাহলে সুইসাইড করাম আমি।" তার কারণ হচ্ছে, আমি যেটা বুঝছি যে মায়ারে নিয়ে মাইরা লাইব, মার্ডার করে লাইব তারা। তো পঞ্চায়েত সবে তারা কাগজ দেওয়ার লাগি স্বীকার করছে না। মেয়েরে তারা এমনি বুঝায় শুনাইয়া দিছে, মেয়েও গেছে, আমরাও দিছি। যাওয়ার পরে মেয়েরে বাড়িতে যেদিন নিছে সোমবার আছিল, 14 তারিখ, সোমবারে মেয়েরে মারধর করছে বা ঘরে চিকরা বাকরা করছে, মহিলার সাইডে শুনছে, ও সাক্ষী দিছে না। তারপরে মেয়ের মাসি গেছিল, মেসো গেছিল তারা বাড়িতে মেয়েরে দেখার লাগিয়া, দেখার জন্য গেছে। পরে আমারে আবার বাধ্য করছে আমি যাতে ফোন না করতারি, আমি যাতে মেয়ের সঙ্গে কোনো যোগাযোগ না করতারি। হ্যাঁ, আমারে বাধ্য করছে মিটিংয়ের সামনে, 10-এর সামনে বাধ্য করছে। আমি কইছি, "ঠিক আছে।" আমার মেয়ে, ঘটনা হইছে এই 17 তারিখ মেয়েরে এই বাড়িতে জামাই এই ব্লেড দিয়া ফুসাইয়া, ব্লেড দিয়া ফুসাইয়া এদিকে গলাত ফুস দিছে, মাইরে লইলে। এরপরে মেয়ের আবার হাসপাতালে আনার লাগি দেয় না। তখন পর্যন্ত আমার কাছে কোনো খবর টবর দিছে না মেয়ের জামাইর পক্ষের থেকে। হাসপাতালে কে আনতে দেয় না? আপনারা গেছিলেন হাসপাতালে আনতে? হ, হাসপাতালে আমার এই শালি আর আমার ভাইরা গেছিল, তারারে বাধা বিঘ্ন করছে, এনের লোক বাধা বিঘ্ন করছে হাসপাতালে আনার জন্য। জামাই নাকি কে বাধা দিছে? বাধা দিছে এনের লোকাল লোকই বাধা দিছে। তারা বাড়ির মানুষ ছিল? বাড়ির মানুষ, হাসপাতালে নেওয়ান লাগতো না, ডাক্তার বাড়িতে নিয়ে দেখাইবো তারা। আর মেয়ে এনে রক্তাক্ত হয়ে পড়ে রইছে। এরপরে মেয়ের রক্ত আমার ভাইরা শালি গেছে, যাওয়ার পরে তারা দেয় না। এরপরে আমারে ফোন দিছে, আমার শালি আমার ভাইরা আমারে ফোন দিছে, "আপনি থানাত যান।" থানাত গিয়ে সেটা থানার পুলিশ লইয়া গিয়ে সেটা আমি আশ্রয় নিয়ে মেয়ের আইনা হাসপাতাল চিকিৎসা করাইছি। হাসপাতালে যে আপনি মেয়েরে নিয়ে আসেন, তখন কি তারা বাড়ির কেউ আইছিল? না, তারা বাড়ির কেউ আইছেও না, আমার কোনো এখন পর্যন্ত কোনো ফোন দিছে না। ঘটনার শুরু থেকে এখন পর্যন্ত কেউ জানাইছে না। আমি বার লেভেলে জানছি, জানিয়ে সেটা আমার শালি ভাইরা জানাইছে, জানাইছে পরে আমি দৌড়াইয়া গেছি, গিয়া পুলিশ লইয়া গিয়া মেয়ের উদ্ধার করে আইনা হাসপাতালে চিকিৎসা করাইছি। করানোর পরে আমি এখন কেস করছি, হ্যাঁ, কেস করছি। এখন পর্যন্ত 3 দিন চলে, 2 দিন চলে এই 17 তারিখের ঘটনা, কিন্তু এখন পর্যন্ত কোনো আসামি অ্যারেস্ট হয়েছে না। হ্যাঁ, যাতে আমার মেয়ের এই ঘটনা যাতে আর কারোর এমন না হয়, তাদের আমি উপযুক্ত শাস্তি চাই, বিচার চাই। আমাদের রাজ্য সরকারের কাছে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেবের কাছেও আমি ক্ষমা প্রার্থনা করি, বিনীত আবেদন করি যে আমাদের বিচারটুকু যাতে দেখে। প্রশাসনের কাছেও আমার আস্থা আছে, প্রশাসনও যাতে আমার এই পুলিশ কি কইছে আপনার? পুলিশ কইছে, পুলিশে রিসিভ দিছে না আমরারে, পুলিশে কপি রাখছে, আমরা যে কেসের কপি দিছি রাখছে। হ্যাঁ, পুলিশ কইছে, "ঠিক আছে, আমরা ব্যাপারটা দেখুম", কিন্তু এখন পর্যন্ত কোনো আসামি অ্যারেস্ট হয়েছে না। আসামি বাড়ির ঘরে আছে, আমরার কাছে খবর আছে, ঘোরাফেরা করে। তার জন্য আমি মাননীয় প্রশাসনের কাছেও আমি আবেদন করি যে তাদের যেন উপযুক্ত শাস্তি হয়, তাদের যেন গ্রেপ্তার করা হয়। এই ঘটনার পর কি রাজ্য মহিলা কমিশন বা কেউ আপনাদের সঙ্গে যোগাযোগ করছে বা আপনার বাড়িতে আইছে এখন পর্যন্ত? না, এখন পর্যন্ত রাজ্যের মহিলা কেউই আমাদের যোগাযোগ করছে না বা আসছে না। আমি তাও কই যে মাননীয় চেয়ারপারসন বর্ণালী মহোদয়া, মাননীয় চেয়ারপারসন বর্ণালী গোস্বামীর কাছেও আমি আবেদন জানাই আমার ব্যাপারটা যাতে, হ্যাঁ, দেখে একটু। সবার কাছে আমি এই আবেদন করি, আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমি বিনীতভাবে আবেদন জানাই যাতে আমার এই মায়ার যে ব্যাপারটা, মায়ার মাইরা লইলে বা কেস করছে, এই ব্যাপারটা যাতে প্রশাসনে দেখে। Patimungno twi satokjaknai Poppy Begum sakha, waire wai kuthumlai kok sawi hamlaimani ulo phano rangni bagwi bwkrajwkni kok bai bini sakao satoknani chengkha. Joto kok Bishalgarh bwrwi thanao kok singsajak phano saltham wngwi thangkha, tabuk phano khoroksano phano romwi manyakho. Tei kaisa bwkhago bwsaini nukhungni bwkhaktwi kok singsajakha nokni hamjwkni tongmung chamung twiwi. O kok bothopmano twi amchaini lukurokni thani saimana thangkhe khoroksa umor chakrajwk tei Gokul Nagar Gram Panchayatni 6 nong ward ni member sakha, cheraini simino Poppy tei bini nukhungni borokno sinio hinwi. Rang sanmani no twi laithangnai 17 June salmario bwsai Nasir Uddin kubuk manwi bai bihikno tanmani umor 17 bisini umor soksuya nokni hamjwk Poppy Begumno. Patimungno twi Bishalgarh bwrwi thanao kok silchajak phano tabukbo romwi manyakho. Tabuk naithai kwlaio naimwthangrok borokni sakao soi soi de kwrak majra naharwi mano eba laithangnai salrokni haikhe patimung muthupjagwi thano. এই পাড়ার নাম গোকুল। গোকুল নাম। এই পাড়ার দুলাল ভুইয়া এবং তার মেয়ের বিরুদ্ধে একটা অভিযোগ আছে। তার মেয়ের চারিত্রিক দিকটা বেশি ভালো না। এই ব্যাপারটা আপনি এলাকাবাসী হিসাবে কি জানেন? জানি, আমরা ছোটবেলা থেকে দেখতেছি, খুবই ভালো মাইয়া। সম্বন্ধ ভালো হয়েছে, বিয়া দিছে। এর দূরে জানি। আগে কি এই মেয়ের বিরুদ্ধে এলাকায় কোনো ইয়ে ছিল? কোনো না, না। অভিযোগ ছিল বা কিছু? না, কোনো অভিযোগ আছে না। মেয়ের মানে চারিত্রিক দিক এমন কোনো অভিযোগ নাই এলাকাবাসীর পক্ষে? কোনো অভিযোগ নেই। আপনি কতদিন যাবৎ চিনেন এই পরিবারটাকে? ও, কয়দিন? ধরো। তারারে কবে নাগাদ, কতদিন, কত বছর হইব আপনি চিনেন তারা পরিবারটারে? আমরা তো এখানে বাড়ি ঘর করছি আমরা, আচ্ছা, কত বছর গো? অত বছরে তো আমি এনো, 20 বছর। ও 22 বছর পর্যন্ত আমরা এনো। এই 20-22 বছরে কোনো সময় এই মেয়ের নামে কোনো খারাপ অভিযোগ করতে পারে? কোনো খারাপ অভিযোগ পাইছি না আমি। শুনছিও না। কিন্তু তারার যে বিয়ে হয়েছে দুলাল ভাইয়ের মেয়ে আর নদীলাক এলাকার বিশালগড়ের তাইনের ছেলের সাথে বিয়ে হয়েছে লকডাউনের সময়। তো প্রায় 2-3 মাস পরে তারার মধ্যে, স্বামী স্ত্রীর মধ্যে একটু একটু সমস্যা হইতেছে। তো সেই বিষয়ে মেয়ের বাড়ি, ছেলের বাড়ি আমরা কাছে ইয়ে হয়েছে যে এটা মীমাংসা করার লিগে। তো আমরা মীমাংসার মধ্যে গত সোমবারে বসছিলাম। তো বসে ডিসিশন হয়েছে, মেয়েরও রাজি, ছেলের বাড়িও রাজি যে তারা আবার সংসার করবে। তো সেই মোতাবেক আমরা মিটিং করে সেটা তারা আবার মেয়েরও পাঠানো হয়েছে। তো দুদিন তো ভালোই চলছিল। দুদিন পর হঠাৎ কালকে রাত্রে, কালকে না, ঠিক পরশুদিন শুনতে পাইলাম যে এরকম একটা ঘটনা হয়েছে। তো আমি এতটুকুই জানি। এখন কি সমস্যা হয়েছে? ওই দিন শুনলাম তারা মানে আক্রমণ করছে মেয়েটাকে, শারীরিকভাবে নির্যাতন করছে, ব্লেড দিয়ে, মানে ধারালো অস্ত্র দিয়ে আঘাত করছে। এই ব্যাপারটা আপনি কি জানেন? এটা মেয়ের বাড়ি থেকে আমরা এটা কইছে যে হয়েছে, আবার ছেলে বাড়ির তারা কইতাছে মেয়ে নিজে করছে। তো এখনে আইনের কাছে গেছে, এটা তদন্ত সাপেক্ষ, আইনে চিন্তা করবো যে আসলে দোষী কে, দোষীরা শাস্তি হবে। আচ্ছা, আরেকটা কথা আমরা শুনলাম যে অভিযোগ পাইলাম যে মেয়েটার নাকি চারিত্রিক দিকগুলো একটু, চারিত্রিক দিকে একটু খারাপ। তো এই ব্যাপারটা আপনি এলাকার মেম্বার বা দীর্ঘদিন যাবত হয়তো তারারে চিনেন, তো এই ব্যাপারটা আপনি কি বলেন, মেয়ের চারিত্রিক দিকটা কেমন? না, আমি সব কিছু দেখছি না। আমরা এলাকার মেয়ে, তো আমরা সেরকম হের কোনো কিছু দেখা হয়েছে না। বিগত কোনো সময় কি মেয়ের চারিত্রিক ব্যাপার নিয়ে কোনো অভিযোগ পাড়ায় উঠছে বা এমন কোনো কথা উঠছে, আপনারা এরকম শুনছেন? কিছু না। আপনারা শুনছেন না? না, না। 14 তারিখে মিটিং হয়েছিল বিশালগড় হলে। তারপরে হল মিটিং হওয়ার পরে আমি শ্বশুরবাড়িতে গেছি। শ্বশুরবাড়িতে যাওয়ার পর ওই দিন সোমবার আছিল। সোমবার দিন রাত্রেবেলা আমার স্বামী আমারে মারধর করছে। তারপরে আমি চিৎকার করছি, পাশের বাড়ির লোক শুনছে, শোনার পরও তারা কেউ কিছু কইছে না। তারপরে বৃহস্পতিবার দিন 17 তারিখ আছিল, আমার মাসি এবং আমার মেসু গেছে। যাওয়ার পর আমি আমার মাসিরে ডাক দিয়ে সেটা নিয়ে আলাদা ঘরে গিয়ে সেটা কইছি যে, "মাসি, আমারে সোমবার দিন রাত্রেবেলা আমারে মারধর করছে।" এই কথা কওয়ার পর আমার মাসি আয়া পড়ছে। আওয়ার পর আমার স্বামী আমারে কইছে মাসির সাথে আমি কি কথা কইছি, এবং আমার ননদের জামাই, আমার স্বামী, আমার শাশুড়ি, আমার দেওর, আমার শ্বশুর, তারা পাঁচজনে মিল্লা এর আগে গুটমিট করছে। তারপরে আমার মাসি আওয়ার পরে আমার স্বামী আমার আলাদা ঘরে গিয়া সেটা কইছে মাসির সঙ্গে কি কথা কইছি, এবং আরও আমার বাবার বাড়ির থেকে 2 লক্ষ টাকা নেওয়া দেওয়ার জন্য আমারে চাপ দিছে। যদি 2 লক্ষ টাকা না নিয়ে দেই, তাহলে আমারে মারবো, এবং মাসির সঙ্গে কি কইছি এর লেগেও আমারে মারবো। মাসির সঙ্গে কি কইছি এটি আমি কইতাম, নাইলে আমারে মারবো। আমি না কওয়াতে যখন কইছি আমি মাসির সঙ্গে কি কইছি আমি কইতাম না, এবং আমি 2 লক্ষ টাকাও আমার বাবার বাড়ির থেকে নিয়ে দিতাম না, তারপর আমার ব্লেড দিয়ে সেটা এদিকে গলার মধ্যে আঘাত করানোর চেষ্টা করছে, আমি সরছি পরে আমার এদিকে লাগছে, তারপরে হাতের মধ্যে লাগছে, আটকাইতাম তো পরে হাতের মধ্যে লাগছে। এরপরে যখন তোমার বাড়ি, তারা কি হসপিটালে নিয়ে আসলো তোমার? হ্যাঁ, আমি বাড়ির মধ্যে রক্তাক্ত অবস্থায় পড়ে আছিলাম। স্বামীর বাড়ির তারা নিয়ে আসলো হসপিটালে? না, না, আমার বাবার বাড়ির তারা। পুলিশ গেছিল, আমার বাবা পুলিশ নিয়ে গেছে, তারপরে পুলিশ উদ্ধার করে আনছে, আইনা সেটা তারপরে ডাক্তার দেখাইছে। তোমার স্বামীর নাম কি? নাসির উদ্দিন। তোমার নাম? পপি বেগম। এই তোমার উপর যে অত্যাচার বা যে নির্যাতন হয়েছে, এটা কতদিন যাবত হইতে আছে? বিয়ে হয়েছে 1 বছর হয়েছে, বিয়ের 1 বছর হয়েছে, এরপরে 1-2 মাস পর থেকে আমার সাথে এরকম করে। এই ব্যাপারগুলি কি তুমি বাবার বাড়িতে জানাইছো আগে? জানাইছি, ঘরে ঘরেও কয়েকবার মিটিং বইছে, তারপরে দুনু পঞ্চায়েত মিল্লা, চন্দ্রনগর পঞ্চায়েত এবং গোকুলনগর পঞ্চায়েত মিল্লা বিশালগড় কাচারি হলে মিটিং বইছে। স্থানীয় নেতৃত্ব যারা আছে শাসক দলের, তারা কি ব্যাপারটা জানে? হ্যাঁ, জানে। তারা কি কোনো ভূমিকা নিছে না তারা এই ব্যাপারগুলির বিরুদ্ধে? না, তারা এরকম কিছু কইছে না। এখন তুমি কি চাও? আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেবের কাছে এবং সাংসদ প্রতিমা ভৌমিক এবং বর্ণালী গোস্বামী তারার কাছে আমি এতটুকুই আবেদন, আমার সাথে যে এরকম অন্যায় হয়েছে, যাতে অন্য কোনো মেয়ের সাথে যাতে এরকম অন্যায় না হয়, স্বামীরা যাতে এরকম মেয়ের, মহিলারার উপরে যাতে এরকম অত্যাচার না করে, আমি এটাই চাই। এবং আমার স্বামী যাতে আমার সাথে এরকম করছে, এটার সুষ্ঠু বিচার চাই। এখন এই ঘটনা হয়েছে যে তোমার উপর আক্রমণ হয়েছে আজকে প্রায় 3 দিন, এখন পর্যন্ত কি মহিলা কমিশন বা শাসক দলের মহিলা মোর্চা বা কোনো সংগঠন বা কারোর পক্ষ থেকে কোনো তোমার সঙ্গে যোগাযোগ করা হয়েছে? না, না, তারা কেউ যোগাযোগ করছে না। তোমরা যে থানায় মামলা করছো, পুলিশ কি কারোর অ্যারেস্ট করছে? না, এখনো অ্যারেস্ট করছে না কারোর। মহিলা থানা, বিশালগড় মহিলা থানা তোমরা কি আশ্বস্ত করছিল? তারা কইছে দেখবো, কেস করছি কালকে গিয়ে, সেটা কেস করার পরে তারা কইছে দেখবো, আমরা কোনো রিসিপ্ট টিসিপ্টও দিছে না, কইছে তোমরা বাড়িতে যাও, আমরা দেখুম ব্যাপারটা। এখনো কারোর অ্যারেস্ট করছে না। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kwar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelden Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission naiwi mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelden Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelden Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. 19 June salmari chasalo 49 Chawmanu amchaio Tipra Mothani luajimung bai kaisa bodol habani panda songchajakha. 19 June salmari chasalo 49 Chawmanu amchaio Tipra Mothani luajimung bai kaisa bodol habani panda songchajakha. Ha salo Lalchhora Gram Panchayat Horimohon Parani khung 34 nukhungni khorok 40 voter BJP IPFT bodol yakarwi Tipra Mothani bana tolao haphaikha. Bono lamsokha 49 Chawmanu Tipra Motha Block Kasko Dilip Kumar Debbarma, Tangphangkra Manoj Kanti Chakmano karwi kubunirok. Kokno thangtwi Tipra Mothani Block Kasko saka BJP haphango tongtwtwi phano bodolni borokrok bodolni samung bwtang kese kerengrokno chajakya wngma bai Bubagrani Tipra Mothao phainani nangkha. Lalchhora Gausabani Horimohon Parani BJP yakarwi 34 family voter hwnkhe 80, borokno chwng Tipra Mothani wngwi khabo khubo lamsogo. Phainai dino teibo borok chini Tipra Mothao phainani koklam salaijak tongo, teibo phainai thanai 3 bosor BJP ni sasono je khai hoirani khaika BJP rok. Ani job card bai tai khoroksano join khaiwi nai rang rok chari tongbaikha. O Horimohon Parao no apni rok nukjagwi tongo. Khoroksani job card o tai khoroksani bumung add khaiwi rang rok dari chalai tongo BJP rok. Abono selengjagwi, a durnitino selengjagwi tini chini Lalchhora Gausabani Horimohon Parani 34 poribar BJP yakarwi chini Tipra Mothao bana romphaikha. Je tini 34 family 80 voter Tipra Mothao join rwphainai rokno ang chini Tipra Mothani Samano Block President wngwi khabai khubai khai lamsogo. Belai belai kheno hambai. আমার তো অসুবিধা, অ্যাকচুয়ালি বিজেপির কার্যকলাপ অ্যাকচুয়াল ভালো না। আমরা যখন এই বিরোধিতা করতে আসলাম, তখন এই আমাদের বাড়িত গিয়েই পর্যন্ত অত্যাচার করতে চাইছে, আমার ব্যক্তিগত বাড়ি থেকে তাড়ানোর অবস্থা। ওই কারণে আমার উতার দুঃখেই, আর তাদের কাজকর্ম ভালো ছিল না, উতার কারণে আমি বাধ্য হয়ে ত্রিপুরা মথাতে জয়েন করতে বাধ্য। Norok to agi thanai 3 bosor sasono BJP khai tongmani. BJP to takbo rajya sorkar chalogwi tongo. Dabi daba to borok ri mannani kok. A dabi daba mannarokno seplewi norok tini tamni bagwi Tipra Motha o ma phaikha, kisa sai khnadi. Chwng wngkha dukho omo khe borok para bai para bai ottachar makni bike rok 13 khan 14 khan khe rally khiyo. Somoyo borok lathak toktor khe twi phaio. Somoyo khe bini regani aid khe chao. Aboni bagwi chwng bini samung tangmano chwng hamya gan bagwi. Aboni bagwi chwng BJP ni ta omoti o chwng phaiha. Tipra Motha o chwng phai aboni bagwi. Wngkha keha jaga o tre keha borok aid khe chanma kuno din aino bo kwrwi. Aboni bagwi chwng aboni wngkha dukho sukho dukho bagwi chwng phaio. Hambai. Hamkraini samungo kholao ongkhorwi samung khlai tongo Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Tini thangwi soika Mungia kami RD Block amchaio. Hamkraini samungo kholao ongkhorjak samung khlaijak Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Tini thangwi soika Mungia kami RD Block amchaio. Mungia kami RD Block o tini hasteni bolong tei Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia phaiwi block ni joto hapang hapang nokni sebok rok bai malaiwi nangkukmani koklam salaikha. Bwskangni samung bwtang tei project no twiwi koklam wngkha hwnwi sawi mankha. Tini o koklamo salaimani yagulo Montri Mebar Kumar Jamatia saka, bwskangni salo haphangni bwkhaktwi kwbangma project tongmano twino pal baksa sak baksa khlai kwthalai samung tangnani bagwino tini o koklam. Kaisa bishesh tini kaisa alochona wngkha. Chini Mangyabari RD block o review meeting, joto line department no tini kok salaikha, belai kaham wngkha. Chwng puila chwng line department bai chwng kok salaikha, review meeting pore report nakha ang, erpore chwng GRS tei panchayat secretary, village secretary borok bai chwng kok salaikha. Chwng saimano chini oro kisa chini block o problem tongmani abo hamwi thangnai. Chwng kwbangma kok salaikha, je somosya tongmani chwng borok somosya no bo chwng khnakha. Chini loge BDO sab tongo, chini MLA tongo, chini Atul Debbarma. Jotto bai chwng oro niyo chini block chairman tongo. Jotto bai chwng kok salaikha. Ang khakago phainai dino omo hai wnglak. Jottono cooperation na lagi chwng kam khlainai. Chwng joto saimano chwng system follow ma khlainai, ain no follow ma khlainai. Jodi ain bisingtwi samung tang khlai, system bising samung tang khlai, ang khago jotono thik wng thangnai. Hingke ang tini belai khe hamkha, ang omoni puila ang montri wngmani pore o, oro Monge Komon block o chwng review meeting belai khe kaham wngkha, ang khago phainai dino chwng kaham kwrwng khlai samung tangnai. Hambai. Yagulo saprika kisaswk jwngjal tongmabo jwngjal tongyawino samung tangnani hwnwi saka. Aboni bagwino kok chaplaikha. O kok chabo manjakha Mungia kami RD block ni BDO Joydeep Debbarma, Chairman Sunil Debbarma, Vice Chairman Bikash Debbarma, 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni MLA Doctor Atul Debbarma khobwi tei kubun juda juda adongrok. Swtwi khitai nogo awaimung thepajakha, obobo Buddho tongtharni pedagorni mangpili haini bai chajakya wngwi khorang tisakha Buddho tongtharni borokrok. Sabrumni Moitri Bridge o thangmani lamao haphang bai swnamjak awaimung thepajakha swtwi khitai nogo. Haini bai khorang tisakha MSCO ni tangphang kwrak Duayong Mok tei dakti dakti o postano nornani bagwi bo sakha. Dopha hamkraini bagwi bubagra swkango sak bedekjak, sakni ajima rang bai choyawino chubai tongo, ribo tongo. Dophani borokrokno bwswk hamjak abo rang bai simiya samung baibo phunugwi tongo. Dopha hamkraini bagwi bubagra swkangno sak bedekjak, sakni ajima rang bai choyawi lukurokno chubai tongo, rwi tongo. Sanairokno yak bukcha khlaiya, dophano hamjakma mari phunugwi tongo. Dophani borokrokno bwswk hamjak abo rang bai simiya, samung baibo phunugwi tongo. Bini phunukma lama twino lukurokbo himwi tongo. Juda khwlaiwi TTAADC haphango Tipra Motha aswk khamplai namani yagulo baksa EM rok talsani salary naliya. Bubagra baithangbo bisisani bagwi salary naya hwnwi saklai rijak. Abswkbai simi thakya kun, tabuk khe TTAADC haphangni bwkhaktwi manma rwjakma malkhung sudui yakarwi rwkha Bubagra. Abo baithangni Facebook page twi saklai rwkha Bubagra. Chasalo 13 nong Simna Tomakarani twisamung kwrwi ADC village o kaisa luku kuthumung panjani bisingtwi kwtal EM tei MDC no lamsokma panda khlaijakha. Phaimanjakha EM Suhel Debbarma, MDC Rabindra Debbarma no kubunirok. Manwi, noni hamjakma tongwi, tini ang oro kwthang tongthong bujai tongo, phiya ba borok dabai tanagwi thangmani. Phiya ba abono ang sana muchungo, haiya takhukrok, chwng hamjakmani bisingtwi chwng thanjaknai. Bulai toklai chwng boni solution maya, salaima bisingtwi chwng solution wngnai, hamjaknai bisingtwi chwng thanjaknai. Phiya ba ang obono sana muchungo, a da bai toknai khonti bai gudal bai khe phainai rokno tabo sana muchungo. Agi bo norokno hamjago, tabo bo hamjago, ulo bo hamjagwi thangnai. Tangwi hinkhe chwng thansa nango, hamjak bisi chwng thanjaknai. Omo hai kheno tini TTAADC haphango chwng jiti phaikha, kebo kebo no buna nang permission riya, kebo kebo walai nang permission riya. Tini amtwi hai bwkha sitra hwnkhe, ani gari norok bokhok ka, ang bokhok rinai bokhok rikha mungkino, tak phano kebo ni wapsi dengkhe tini Ramchandra norya. Tang khe Bubagra chwngno hamjaknani phwrwngo, naisingani phwrwngya. Abono chini Bubagrano hamjakmani kubui. Tini teibo sana muchungo, chini Bubagra thanai pandemic period ni bisingo chini lukurokno aswk kwbangma chini lukurok phatar hao pori tongnai, job khai tongnai kwbangma lukurok chini pandemic period kwchai tongma jorao baksa baksa chini lukurok tini chini belai kwbal kham joto nogo kaham khe sokpai baikha, phiya ba tubung jodi Bubagra chini naikol ya thwngkha khe kwbangma lukurokno chwng phatarno khibima kabo kamo. Tangwi hwnkhe tini Bubagra flight ticket nango, flight ticket rohoro, gari ni bara nangkhe gari bara rohoro, train ticket nangkhe train ticket rohoro. Tini omo hai maya gwnang nijini pocket ni khibi bo chwng leader mankha ba. Baksa baksa agi leader rok chini. Tamo hwnkhe sorkar ni nini manthai no tikhlai rina se kasui tongrok aboni pocket ni rang no tikhlai rina chubanani abo to imang sita nukdi. Tini omo hai tini maya gwnang chini Bubagra. Bo tini ni, bo MDC mani yagulo bo je salary manmani, 1 bosor pore pakka chini lukurok charna bo ri rikha. Omo hai leader se tini puila chini o ha manwi tongo. Je leader kubui bai dophano hamjak sugwi samung khlainai. Chini Bubagrani uansukma obono, phaidi. Chwng joto pal khlai chwng salsa kwplai wnglainai. Bubagra chief minister chanani bagwi ya, Bubagra montri chanani bagwi ya, Bubagra neta wngnani bagwi ya. Bo tamo sa, ani dadu, je Bubagrani dadu, chini Bubagra Maharaja Bir Bikram. Bo je samung khlai kwlangmani, khlai je barno chwng chini joto Tiprasa rok, chini joto lukurok hamjagwi Bubagrano logi rwui o samungno chwng fulfill khlai lainai. Omo hai khlai lainai jeta chini dophano mukti rwnani bagwi. Salsa bo omo hai khe lukurok satung, tini Maharaja Bir Bikram busuk tini chini Bubagra Sri Sri Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma bo chini o dophano o hani bwsarok mukti ri kwlangkha hinwi sanani bini bwkhao tongo. Aboni bagwi tini Bubagra chaya nungya kwrwi bo khoroksa tini chini bagwi sak tharwi samung khlai tongo khai. Chwng chief minister swnamwi tongmano hwnkhe chini o hani Bubagra thong thong bwchai tongo. Bono logi riya khe chwng samno logi rinai. Tabuk se jora jodi no chwng chini dopha bai dopha hamjak rwngya, walai toklai bulai soklai khlai chwng o jorano lairi rok hwnkhe. Susma khlai democracy tongo chwng political fight khe administrative power nana bagwi. Phiya ba omo ya je nwng politics juda khainai bono bunani tongnani yoknani soknani obo ya. Obo culture chini culture kwrwi. Chini culture hwnkhe belai maya gwnang, belai kheno sobbo jati chini jat hwnkhe. Tang hwnkhe agi ang chini nogo nana song jati gusri phaimano hwnkhe borok pura nogo hamna songse luta bai twi rigrao yakni sui hap dini bwswk maya gwnang naidi. Situng siyatung, obono chini kaisa sobbo jatini proman. Chwng walaini tongnai bulainani yokno soknani buini manino seksanani omo hai chini culture kwrwi. Chwng lama kinaro nugwi mano, twi dandi hwnwi, kasla hai kotorma khlai tei buphang tolao twi kholobwi tongmani. Omo hai maya gwnang chwng nukha. Chini omo hai buini bongso chwng nukya kho. Phiya ba chini borok khe hamjakmani bisingtwi chwng twi paina se nangya lama kinaro khe twi dan rijak rok nugo. Obo hai chwng jati, je jati chini dophano hamjakna rwngo, khairokna rwngo, maya nangna rwngo, omo hai. Aboni bagwino tini ang khoroksa TTAADC haphango norokni jotoni hamjakma bai, norok jotoni chubama bai, norok logi rima bai tini norokno hamjagwi chongkha. Khela tei sikla bedekni barja rwui tini ang obono uansugo. Chini sikla rokno kwbangma amchai tabuk drugs bai chini lukurokno bwtharwi tongo. Tamo khe bwtharmani bo kwbangma type ni bwtharmani tongo. Da bai tano khe simi chwng thwiya. Kagoj potro bai bo chwngno bwtharo, tini drugs chari bo chwngno bwtharo. Hwnkhe o drugs bai chari chwng bahai kasuna hwnkhe drugs to chini borok sana rwngya. A drugs sabo man, boroni man, sabo phalpai, phalnani sabo bono a area permission rwi, sabo power bebak cherwi chwng sotorko ma tongnai. Tamo khe chini jubok somaj chini bobisot. Chwng tini Greater Tipraland sanai tongo, sabni bagwi, chini jubok rokni bagwi. Jubok se tini drugs chai thwithang hwnkhe o Greater Tipraland sabo tongnai. Abono khe chwng joto alert ma tongnai. Jesa phano wngthung, o drugs phalkha hwnkhe kebono chwng rehai riya, tamo khe chini jubok somajo chwng banchiri nangna nangnai. Aboni bagwi khela thwngmani bisingtwi chwng chini sikla chalairokno tabuk sarik sarik rok bono mwthwngwi khelani coaching khlai rok kwbangma interest gwnang rok tongkha hwnkhe chwng bono tikhlai tikhlai kami amchaio ang ani thwng bedekni bisingtwibo chini lukurokno bahai khe siklarokno party khlai phailaikha. Kwchak, kwkhrang, bwlai, bwthai, bubar, bwkhwrwi, darma, chekra, ruwa, khonti bebak pailai suka chwng. Phiya ba tini tangwi Tipra Motha wngwi songchar nangkha. Bubagra bini naharmung belaino kubui, belaino kwthar, belaino hamjakma gwnang, belaino maya gwnang chini o dophani bagwi. Phiya ba chini Bubagra tini Tipra Motha songcharmani kaisa naharmung tongo je Greater Tipraland bisingtwi chini o dopharokno mukti rinani, o dopharokno puiba satokjakmani phiyoknani hwnwi tini Bubagra lama lam rwkha. O jorao chwng sal kolma romwi chini leader song chwng samo kheno bason rikhaino 184 jon rajani kok salaio, 184 jon rajani kok soi chini hani kok salaio, phiya ba tini o je 184 jon rajani bongso tini thong thong bwchaui chwngno tini logi twi kwbagwi twi dului o dophani choba ongkhor tong khe chwng bono logi riya khe sano logi rinai ba? Bono logi rinai bwle? Aboni bagwi chwng belaino kwpal kaham. Buini hani bubagra rok le America, London o thangwi se luxury life tongwi tongwi. Phiya ba chini o hani bubagra le bini thani luxury life tongnani khomota tongwi bo chwng khibi thangya. Bo o hani bwsano chabwi phaidi. Chwng pal khlai chwng salsa o hani mukti manlainai, o hani borokno phiyok lainai hwnwi tini bubagra tini lama ri tongo. Tini omo hai kwpal kahamno chwng jotono chwng kha baksa, phan baksa, yak baksa, yapri baksa chwng bwskangma abolainai. Aboni bagwi ang obono sana muchungo. Party thanai phainai, power thanai phainai, phiya ba chini tong kwchang halok hamjakmani tini o maya nangmani o dophani bagwi obole chwng tongnani nangnai. Aboni bagwi party kaisa platform se, nwng jekunu party hamjakma khlai mano, phiya ba je party no khlai khe ani dopha thwinai, je party no khlai khe ani dopha hamchanai, abo chwng jotono sio. Aboni bagwi chwng, ang obono bar bar sana muchungo, chwng main hwnkhe hamjakma bwkha tong nangnai, hai khe chwng thansa wngnai, thansa wngkhe se chwng o hani mukti mannai eba o hoa chwng satokjakmani yoknai. Aboni bagwi obono sanai je, BJP khainai Tiprasa, bono bo chwng hamjago, tamo hwnkhe bo bo ani takhukno bwle. Tini Congress khainai Tiprasa, bono bo chwng hamjago, bo bo ani takhukno. Tini CPM khainai Tiprasa, bo bo ani takhukno, bono bo ang hamjago. Tini IPFT khainai Tiprasa, miya kunu dino chwng yogwi maya. Aboni bagwi hamjakmani bisingtwi chwng pal khlai se chwng sal nunglaina nangnai. Aboni bagwi kaisa kok tongo, sikla rok hwnkhe youth hwnkhe o somajni bekreng. Jephuru chini bekreng kwrak wngmani aphuru chwng thong thong khe bwchai manna. Aboni bagwi chwng sikla rok belai kheno jagruk wngna nango, chwng belai kheno alert wngna nango. Aboni bagwi agi rogo election o vote o bwchana hwnkhe boyos ni khoindro suk thana nango, ekdom guja thoni eba kaba kwpalni bwkhanai paisuk thana nango, hwnkhe se ticket mano. Phiya ba taklai hwnkhe bubagra omono proman kha je jubok somaj bai chwng bwskango agugwi mano, tei chini senior chwngtwi chwng swrwngwi chwng bwskango bongni je kwrwngma, swrwngmano, phwrwngmano chwng narwgwi yachagwi bwskango aguk thani o jorano chwng mankha. Abo tini kaisa bubagrani bagwino chwng mano, tang mano hwnkhe agi hwnkhe tamo sajak hwnkhe 25 bosor hwnkhe India ni constitution ni rules and regulation mote hwnkhe chwng kaisa constitutional post no chwng hold khai mano eba election contest khlai chwng MLA a channel bura wngwi hwnkhe aro aro a jaga ni jaga sogwi nai amo hai. Phiya ba tabuk hwnkhe obo ya. Tabuk hwnkhe bubagra channel bising phwrwngwi tlangnai, phwrwngma bisingtwino chwng chini okrarokni swrwngmano swrwngwi chwng bwskango chwng pal khai chwng sal phunuknani bagwi chwng chini dophani bagwi choba khlainai chwng jora mannai. Obono chini bubagra samani tamo? Tini kwbangma gotona wngwi thang election period o. Phiya ba chwng kebo bulai toklai hinwi chini koyo chwng bulaimung toklaimung bo chwng khlaiya kho, tabo chini o simna tamo kare bulai toklai hinwi chini Tipra Mothani wngwi kebo bulaimung kwrwi kho. Tangwi hwnkhe Bubagra chwngno national phwrwngya, Bubagra chwngno hamjaknani se phwrwngo, Bubagra chwngno thansa wngnani se phwrwngo. Abono chini Bubagra kaisa kubui leader. Aswk bosor chwng rajniti khlai phailaikha, bo leader chwngno thansa wng de, hamjaklai de, chaplaijak de hinwi phwrwngkha ba. Tamo hwnkhe bo bini power no bo selo, bini power no bo selo, bulai toklai, yokhak sukhak bumung kwkai yathek kwkai ma se aswk phailaikha. Phiya ba amswk khe hamjakma riwi chwngno chalnani omo hai leader chwng bwskango maya kho. Phiya ba tini chwng kwpal kaham, chini Bubagrano chwng bwskang mankha. Aboni bagwi ang sana muchungo, thanai chini Ramchandraghat amchaio, Kachamati o ang jephuru chini lukurok bai kwrwngwi eba kok sanai thangphuru, ani gari duita bokhokjakha, bike pasta bokhokjakha. Hingkhe phiya ba ang obono sana muchungo, bo bokhok phano ang hamjago borokno. Tangwi hingkhe bo siya wngwi borok bokhok mankha na, phiya ba siphuru hingkhe chwng maya nangna sinai. Aboni bagwi a bokhoknai takhuk tei bukhuk song baksa baksa chini yang simna bwkha rwng koyekjon thangkha aphuru, Mandaini bo thangkha. Tang rally tongmani bagwi borok aphuru thangwi ang para bisingo chini lukurok bai malai tongma jagao thangwi aro bokhok kaiphika. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongwi ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Bar hakotor gwnangwi coronavirus salbrumno bariwi tongma hai yokliya chikonsa haste Tripura o bo. Sabrumno kubuni hakotorrokni hai integrated check post swnamnani bagwi je thairok hapang naharkha, a amchaini lukurok borokni manthai soktai manani bagwi thangwi sogwikha Sabrum bwkhakste habanogo. Borokni sanmung Sabrum eba hasteo rang thong kwrak khlainani naharmung twi se borokni thaio haphangni samung khlairinani bagwi borok haphangno thai rio hinkhe haphango borokni manthairokno rinani wngthun hinwi sakha. A salo borokni sanmung bwlai yapharkha Hangkorpha, Land Acquisition, bedek tei hasteni montri okrani thani. A salo bwkhakste habanogo amchaini lukurok kuthumlai borokni sanmung yapharlaikha. কি কাজ হইতাছে এখানে? এখানে আমরা জায়গা, আইসিপি নিচে, হ্যাঁ। এই জায়গার কাগজপত্র জমা রাখতে হবে। জায়গা, তো এই যে আপনারা বেনিফিশিয়ারিজ যারা আছেন, তাদের কি অর্থ কি, নগদ অর্থ কি আজকেই দেওয়া হইতাছে? না, না, আজকে কাগজপত্র জমা নিতে হবে। আজকে শুধু কাগজপত্র জমা নেওয়া হইতাছে না? তো এই ক্ষেত্রে আপনাদের কীরকমভাবে দেওয়ার কথা দপ্তর থেকে বলেছেন, আপনারা কি বলতে পারবেন? না, এখানে তো আমাদের এমন কিছু কইছে না, যদি শুধু একটা অ্যামাউন্ট ধরা দিতে, এটাই টাকা। মানে, এটা আমরা চাইছিলাম, আমরা কোন খাতে কত টাকা, এটা একটু দেখতে চাইছিলাম আর কি। তো এই ক্ষেত্রে অফিসিয়ালসদের পক্ষ থেকে আপনাদের কি বলা হয়েছে? ওরা কইছে ওখানে ডিএম অফিস থেকে এডিএম অফিসে কাগজ পাঠানো হয়েছে না। নাম? আমার নাম জমিরা পাল। আপনারা আজকে এখানে কেন এসেছেন? আমরা এসেছি যে আইসিপি রোডে জায়গা অধিগ্রহণ করছে, এটার টাকাটা আজকে অ্যাকাউন্ট নাম্বার দিয়ে অফিসে এসে বললাম। মানে কাগজপত্র জমা নিয়ে রাখছে আজকে নাকি? কাগজপত্র, অ্যাকাউন্ট নাম্বার, কাগজপত্র, সমস্ত কিছু নথিপত্র জমা দেওয়ার লাগে। তো আপনাকে যে নগদ অর্থের রাশি দিচ্ছে তারা অফিসের পক্ষ থেকে, কত দিচ্ছে? এখানে আমার হাজব্যান্ড দিচ্ছে 10 লাখ 3 হাজার। একটাই তো না? একটা না, আরেকটা ছেলের আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। ছেলেরটা আলাদা। তো কি হিসাবে আপনাদের এই নগদ অর্থ প্রদান করছে? নগদ অর্থ প্রদান করছে বলতে আমার মনোভূত হয়েছে না, ঠিক আছে। আমার দালানের রুম আছে চারটা। তারপরে স্যানিটারি লেট্রিন দুই room, plus urine আছে, এর সঙ্গে আরো অন্য ইয়ে আছে। অফিসের পক্ষ থেকে কি কোন ঘরের কত টাকা, এটা কি ভাগ করে দেওয়া এখনো পর্যন্ত হয়নি? দিছে না, দিছে না। তো আপনারা এই বিষয়ে কোনো কিছু বুঝিয়ে বলা হয়নি আপনাদের এখনো? বুঝিয়ে বলা হয়নি, বা আমরা কোন বিষয়ে কথা বলছি এটা বুঝিয়ে বলা হয়নি। তাছাড়া যে টাকা প্রদান করছে। হ্যাঁ। এটাতে দেখা গেছে আমি যে নিজের থেকে যে টাকা আমি খরচ করছি, এই টাকা উঠছে না। তে আমরা চাই না যে প্রকল্পটা বন্ধ হয়ে যাক, আমরা চাই এই প্রকল্পটা সাবরুমে হোক, সাবরুমের ভবিষ্যৎ এর উপরে দাঁড়িয়ে আছে, এটা আমরা আশা করি। এইটা 2009-10 থেকেই এখানে এটা হবে বলে একটা পরিকল্পনা চলছিল। সেই অনুযায়ী আমাদের যদি সেরকম কিছু করার থাকতো, আমরা আগেই কিছু গোলমাল করতাম, কিন্তু আমরা সেটা চাই না। আমরা চাই আমাদের মানবিক দিকটি দেখুক, আমরা যে সত্যি সত্যি একটা ত্যাগ স্বীকার করছি দেশের জন্য, সমাজের জন্য, যে আমাদের এত বড় ত্যাগ, তার যথেষ্ট মূল্য না দিলেও আমাদের অধিকারটুকু যেন আমাদের দেওয়া হয়। আমাদের ঘর বাড়ির দাম ডবল দেবে বলেছিল, যে ঘর বাড়ির দাম যা অ্যাসেসমেন্টে আসবে তার ডবল দেওয়া হবে, সেটা তো দেওয়া হয়ইনি। উল্টো আমাদের যে ন্যায্য পাওনা, আইনি অধিকার, এই পুনর্বাসন, রিহ্যাবিলাইজেশন, এরকমই একটা ইংরেজি শব্দ, রিহ্যাবিলাইজেশন বা পুনর্বাসন, এই টাকাটা আমাদের দেওয়া হয়নি, এটা কোথাও উল্লেখ নেই। আমরা সবাই মিলিত হয়েছি, আমরা শান্তিপ্রিয়ভাবে আমরা একটা দরখাস্ত করছি, আমরা সেটা জেলা শাসকের কাছে জানাচ্ছি, মহকুমা শাসকের কাছে জানাচ্ছি, ল্যান্ড অ্যাকুইজিশন অথরিটির কাছে জানাচ্ছি এবং আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমরা এটা জানাচ্ছি যে আমরা আমাদের সাম্যক বাড়িঘর, মানে গোটা পরিবার যদি বিঘ্নিত হয়, সেক্ষেত্রে যে আমাদের পাওনা, সেটা আমরা পাচ্ছি না। আমরা সেটা পেতে চাই। এর জন্য আমরা আবেদন নিবেদন করব। আইনি পথে আমরা গিয়ে যতক্ষণ না গিয়ে থাকতে পারি, সেটাই আমরা দেখব। আমরা দেখলাম আমাদের যে নোটিশ হয়েছে, সেখানে আমাদের এককালীন টাকাটা দেওয়া হয়েছে, সেখানে ঘরবাড়ির দাম ডবল দেওয়ার যে মৌখিক আশ্বাস আমাদের দিয়েছিলেন, সেটা পালন করা হয়নি। এটা গেল 1 নম্বর কথা। 2 নম্বর কথা হচ্ছে যে এইটা গত 3 বছর আগে 2018 মে জুন মাসে সার্ভে হয়েছিল। সেই সার্ভে আজকে 3 বছর পর আমাদের নোটিশ করা হয়েছে। একটা একদিনের শিশু আজকে 3 বছর বয়স হয়ে যায়, সব কিছু বেড়ে। সেই হিসেবে আমরা যে টাকা পাচ্ছি, এটা যথেষ্ট নয়। হ্যাঁ, এটা ঠিক যে এটা পিডাব্লিউডির যারা ইঞ্জিনিয়ার এক্সপার্ট, তারাই এটা নির্ধারণ করেছেন, কিন্তু যখন নির্ধারণ করেছেন টাকা, কিন্তু তখন দেওয়া হয়নি। টাকা দেওয়া হচ্ছে 3 বছর পর। সেই দিক থেকে এইটার যে মূল্য বৃদ্ধি, সেই যে গ্যাপ জায়গাটা, সেটা আমরা পাচ্ছি না, আমরা বঞ্চিত হচ্ছি। এটা হচ্ছে 2 নম্বর। 3 নম্বর কথা হচ্ছে, আমাদের এখানে একটা পরিবার উচ্ছেদ হলে পরে, সম্পূর্ণ পরিবারটি যদি উচ্ছেদ হয়, তাহলে তাকে যে পুনর্বাসন এখানে দেওয়া হবে, সেটা আমাদের এখানে দেওয়া হয়নি। 5 লাখ টাকা পুনর্বাসনের টাকা এককালীন দেওয়া হয়, সেইটা আমাদের কাছে কাগজ আছে, সরকারি আইনের যে কাগজ আছে সেটা মেনশন করা আছে। এবং তাদের ট্রান্সপোর্টেশন, মানে এটা ভেঙে চুরে নেওয়ার জন্য, অন্যত্র যাওয়ার জন্য 50,000 টাকা, মোট 5.5 লাখ টাকা কোনো রকমের অ্যামাউন্ট আমাদের এই নোটিশে দেওয়া হয়নি। এটা আমাদের একেবারেই ন্যায্য পাওনা। Tinini Kokborok koktwma amswkno, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi choyawi naitongdi Swrangchati Kokborok koktwma channel.